Ntate Shai, Ntate Shai moraloki sefaleng wa makgonthe. Ntate Shai o hlokofetse, monna tia o robetse, ruri o robetse lebogolo boroko, gaile dipelo di robegile ga bohloko. Ebe e le monna wa seriti, ebe e le monna wa seithati, o be a tloga a re tšwela mogola maphelong, o be a le kgahlanong le tlaišo ya ka malapeng. Mešomo ya khulumantota re kwele ka yona, mošomo wa ge go di bonela kgole wa hlaloša, karolo tša ge tsefaleng di a hlaloša. Ebe e le monna wa go fiwa e le ruri, o thomile ga bohloko ngwaga, o tlogile Ntate Shai o šile bana, robala ka kgotso le lerato, wa dikgaogelo a go amogele ka lerato. Ntate Shai wa lena mongwadi, poet.